Hurian itu hatta nanya holongan di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus nangro tu bagas joron itu hatta ditikion ima patuba parmingguon di mana guton naksongoni dia manami nanami anggi nami dohot iboto nami na mandohoti parmingguan on di bagas tabe taparade marohata tapukama parmingguan tahun marhite ende pujian buku ende nomor 10 ayat 1 tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, atu mapalangit do tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, ida maahu, apala ahu sandiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida. Songot pangalului ni parmahan di punguanna ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akka nama pari ibana, suang songoni ahu,
mangalului biru-biru pusogot. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardegam basa na sumurung. Tamadonian wana uhum muhami alani garis ni rohanami midahatam. Alai saise sama dosa nami jala salpuhon ma sude pambainan nami nahurangi. Sayunang utsati asini roham sian hami. Saya tambai ma pasupasum dohot gogo nasian banwaginjangi tuhuriam. Asa hupuji hami ho dung malua hami sian perdangolan na dia siang anon. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangian hamuma patik ni dewata ima patik pasiahon dohot lapatanna. Unang hoolo makatindakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang hita olo manggagapi dongan jolma. Manang manjeheheon, manang pahatahataon, pauruhon sangap nasida. Ikon nyapinan dodongan jolma anggoso takas dope binoto salana. Polan uhum nadengganido pabuah-buahon. Ido sahatna atong rap kita mangido gogo tu debata mangulaw nomor tu patikna. Pargugui. Patik mi. Amin.
Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hudo na patupahon na sesan ni dosa ni halak na dangol. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsak dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehom matu hami tondim na badiai. Asau nang ganggu rohanami di asini roham. Asa hot rohanami maka perseahon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabe pelian nama ngulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot Tuhan sani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akan aloja jalan nasorat. Upasonak pehamu. Buat hamu ma au bakku tuhamu. Guruan hamu masih nahu. Aina lambok doahu. Jalan naserep meroha. Asa dapotan hasonangan hamuna. Tondimuna. Ai na lambok dorok agakku. Jalan yang dohot na upar usaton. Asangapun ma di debatan na diginjang. Amin. Bagaimana hatan ibata turpuk di hari Minggu sadarion imana tersurat di Sada Petrus 2 mamukasian ayat 10 tolu sarodi 10 pitu tajahama marsori-soring unduk mahamu maradopon nasauhum nasinuan ni hajol maon ala ni Tuhani nang maradopon raja parwaso pargijang nang maradopon pamu akan asinuruna mamisang akasibahe na jahat alay mamuji iya siwala na dinggan ayon do lomo ni rohani debata naing ma marhite sian ulaw na dinggan popaman muna awaton ni halak na hurang roha ay akana umalua dohamu alay unang mapinake mangulini ajahaton songon akan aposo ni debata na marhapatunan mahamu tu sasude aholongi hamu ma kadongan habiari madebata pasangap maraja itu sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jala nau pepsa amin.
ha persiatai sona hi hatindakon ni dongatta sa persiaon di sendok pertibion. Rap mahitamandok. Au persea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangi dotan. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai. Ima nanti nubuhon ni si Maria na gabe-gabeya si tondi perbadia andorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na berni di panguhuan ni silatus. Namate tarbajal do ibana di hau pinarsilam na tua tu pangaturu angulak tu pangturu nama naik tu surgo lahu hudul di siamun di dewata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana umut tutan kana mate awor saya itondi perbadia jala adung sadahuria na badia Uria hatawan ni halak Kristen na badia. Doho dia sisani dosa, doho dia hatai namando. Mangulu sogot daging ni halak na mate. Doho. Amin. Tabi kema tikting. Titing na maragam. Na parjulu. Guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu pasapuluhon dung trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata napaduahon na sorang na di hari Selasa tanggal 4 Agustus 2020 di basa-basahon debatado sa danak bawa di keluarga Nyamata Arnold Manalu dohot inatai lisawati boru silaban sian wek 12 energi sada tolu walu pitu hipas dodak danaki rap dohot natorasna napatuluhor ruas natabba sadario minggu tanggal 10 Agustus 2020 nungaga beruas ni huriat tabe keluarga Nyamata Risto pardomuan siagian dohot inatai roh liharni boru saragi dohot sada yanakonna narosian HKBP emplasmen kebun Seikopas Resort Bandar Pasir Mandoge Distrik 24 Tano Jawa maringanan nasidan waeng di Jalan Waru Raya RT 03 RW 010 sada Kalideres wek opat energi sadatulu sia opat napaupaton ulaon pangapulion di Parhalado di hari Senin tanggal 17 Agustus 2020 patupaon di Parhalado do ulaon pangapulion tu keluarga Nyamata situa poster si Marmata inang Lasmeida boru silalahi maringana di gereja masuk pukul 10 WIB pinangido tu sudah Parhalado asa madohoti acarai napalimahon perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia apa 75 tahun marningo partikian nuaing di hamamasa ni COVID-19 sialani macohot ma upacara hari ulang tahun Republik Indonesia di huriat tahun alai songot tadda holong ni rohatta tu NKRI doho tadda ni parsidoho dohita maka muliatehon kemerdekaan ni bangsa tahun sinosoan masudiruas ni huria madohoti upacarai marhite live streaming na pinatupan ni bangso di hari Senin 17 Agustus 2020 pukul 10 WIB di Ganup Bagasta napaunopon hatotuan na baru partikian ni pertanyaan wek hobar tutiting di hari Minggu tanggal sia Agustus 2020 mamukka mingguon pertanyaan wek di patupa toluhali di bagasan saminggu ima hari Selasa Rabu dohot hari Kamis maringana di gereja domutusi
pertangyangan hari Selasa tanggal 10 Agustus 2020 di Dohoti Week 10 Pitu Week 20 Week 22. Tu hari Rabu tanggal 10 Agustus 2020 Ima Week 10 Week 27 Week 24. Jala tu hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 Ima Week 10 lalu Week 10 sia Week 20 sada akawek naung madohoti pertangyangan di hari naung nito tuhon laus akawe ima nagabe bolahan amak tuak karuas na mangiutot pertangyangan di Jabuna di parade live streaming masuk pukul 10 sia wib. Napapituhon serah terima pengurus harian Manang BPH NHKBP di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020 di Patu pada ulang serah terima BPH NHKBP pukul 10.04 WIB Maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Napawaluhon serah terima pengurus fungsionaris Huria Dinggat domardalan ulang serah terima fungsionaris Huria Ima Parhalado Parartaon Sekretaris Huria Bendahara Huria periode 2010-2020 tu periode 2020 tu 2024 na pinatupa di tonga-tonga ni sermon Parhalado di hari Jumat tanggal 14 Agustus 2020 na pasiyahon acara sinode distrik HKBP 21 Banten di hari Rabu Kamis tanggal 10 sia doho tanggal 20 Agustus 2020 di Dohoti Huriatta do sinode distrik 21 Banten Maringana di Hotel Marbella Jalan Raya Karangbolong kilometer 135 Anyer Borha dosian Huriat tahun Ima Pendeta Gunawan Panjaitan utusan sia situa sinode distrik Ima situa Dorlan siahaan utusan sian ruas tu sinode distrik Ima Amatta Juara we siahaan napasapuluhon manaba tiki parmingguon mamuka hari Minggu tanggal 23 Agustus 2020 martabba masada parminggota gabe tuluhali Ima naparjolo parmingguon pukul 8 WIB Marhata Indonesia napaduahon parmingguon pukul 10 sada WIB Marhata Batak napatuluhon parmingguon pukul 10 pitu manang jam 5 Marhata Indonesia pasapul sadahon marsiajar mamakai alat musik naing patupaun ni panitia tahun sending HKBP Tangerang Kota tahun 2020 ma pangajarion memakai alat musik Ima Tagading Suling Dohok Sarune di bagasan pangaramotion di seksi musik Huria Parsidoho di pelatihani Ima naumotikna dak danak nahudul di kelas 4 SD Jalan Naubalga dak danak nahudul di kelas sada SMP tiki pendaftaran di totuhon mangihut pasapuluduahon peleat tu keluarga ni situa na umoding dohot na pensiun manang sosialisasi naing patupaw ni Huriatta do papungu pelean sehali di bagasan 2 minggu songot tada holong ni keluarga ni situa na umoding dohot na pensiun patupaw mapeleani marumang ampolop disagihot tiki parminggo di gereja doho di ganup jabu ni ruas marhite ganup situa wek obartusi di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2020 papungo peliat dohita tu keluarga ni amata almarhum situa Daulat Sitorus Inang Bibel Pro Ratna Sinurat naparpudi pelean marhite elektronik dohok transfer domu tu pakobasion ibadah live streaming di Huriatta pinangido tu akaruas na bukarohana lau pasato pelean
Dipasahat mamarhite transfer tu rekening Bank Mandiri 1550122199997 atas nama Puka SM Lumban Toruan atau Bendahara Huria. Tutuik kinanang ro disakapi Huriatta do memakai aplikasi elektronik Oppo, Dana, Gopay, Shopee. Songoni matiting di minggu tasadarion mulwadong akan hurang takas di panurato do di pajahaon boy do di patakas tu parhalado di wek tabe manang tu se kataraya ni gerejata di tiki jam karejo sai di pasu-pasu tu hatta ma pakubasio ni Huriatta jala di pasu-pasu manang parhalado doho truas laho patupahon akka ulaud ni Huria bay sangap di guar ni tu hatta Horas. Manomunomu jamita marende mahita yan kuende nomor 221 ayat sada satu tolu jala tapapu mapiliata pada A sata B.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marihita salutna. Amanami inanami ruas ni huriaon na tumangihon jamita di tonga-tonga ni parminggot tau baso di garejaon sang-songoni nang di ganup inganat tabi aka nabadohoti ibadah manang parminggon manugoton di tongani bagasta. Tuhatta mamasu-masu parsaurata jala mamasu-masu roha pikirat talahu makanguluhon hatana di minggu pasapuluhon dong Trinitatis ima natar surat di buku 5 Musa biddu 15 ayat 12 rodi ayat 10 ujahahoma bihita laos tapaihuti hutmah. Tungsura menghadap diho dongamu sahalak heber bawa manang paropuan ikon onom taon leling na ibana mangula diho tole papitu tauton ikon paluomu boti ibana siya labungmu jala tungsura di paluoho ibana boti siya labungmu dang jadi rumar boti ibana paluomu ikon buas pangalehommu tu ibana sian biru-birum dohot sian pardegiammu dohot sian pangilangammu anggur sian luhut nang pinasu pasuhon ni Jakuba debatam tuho lehonommu ibana ikon paingotingotommu hatuba donako na jolo di tanah Misir gabe ditubus Jakuba debatappo alanido ubahen hutonaho tuho hataon sadarion alai tungsura dohonon nama dokoh dang dipangidorohaku naing malua au ruar sial labungmu ala holong rohana midaho dohot mida isi ni jabum aiso nang rohana di labungmu iko buatommu masada sigirik jala turommu pinggolna di labung pitu jadi hatobammu maibana rodi saliling-liling na tu hatobammu paropuape lausongonido bahenommu unang poladok roham ala palommu ibana boti siya labungmu ay silopit siyan gaji ni halak si pangagaji pinangulahon na ho onom taon liling na jadi pasu-pasuan ni Jakoba debatam maho di saluhut na niulam di sido sahat na merdeka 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 sekali merdeka tetap so dia do tangan tema dok merdeka songonodo merdeka jadi kelima jari dirapatkan Taito tuhoni mulai siat tanggal 1 September 1945. Pelima do jari merdeka tak songono. Adorak so merdeka do songono. Agunung merdeka songono. Ima padohan najujut tadok ujujupang hari ulang tahun ni bangsot. Alai au tauji mamereng tupudi songo dia do namasa hati hai ditiki baru merdeka manang ditiki na baru makalason nang merdeka bangsota tarhira songo mara ganuk jupang dohok dongan dang pola nidok disi horas selamat pagi selamat siang ataupun selamat malam dang pola nidok rupani shalom dohot aka salam na asing dahola seda merdeka merdeka puasa ala memang ima pakatidakonon dohot
patuduhon lasni rohatta ala sonang do bangso manang jolma na merdeka. Las do rohani bangso manang jolma na merdeka. Alani au tauji rupani makilalahon songo dia do nahini lalahon ni akau putta na parjulu dinalaho memperjuangkan kemerdekaan ni. Manang songo dia do nani hilalahon ni akka founding fathers, akka bapak-bapak pendiri bangsa ini ketika menuju detik-detik proklamasi. Radang songon akan natadopi di partikian nuaing. Kita bisa mengucapkan merdeka dengan senyum, bisa mengucapkan merdeka dengan hati yang bebas dan sungguh-sungguh merdeka. Alai hati hai di bagasa tekanan. Jala markite perjuangan menyerahkan, mengorbankan nyawa, bahkan harta milik. Alai songo dia do hita makilalaho ni nuaing di akka partikian na parpudion. Gariada torok do pera ruas ni HKBP naso pajong jokon mandera di julu di Jabuna jumpa masa HUT RI. Jujurlah pada dirimu sendiri. Adong dope? Dang adong ate. Halakado yang kuhita nga merdeka sudi. Pajong joko bendera rupani. Soalani maulna, alai olo do alani losok niro. Alani hukuti majo padohan manang pidato ni Soekarno songon hata pamuhai adorang so dijaha ibana teks proklamasi hati hai dido ibana songonon. Sudah ratusan tahun kita mengadakan gerakan kemerdekaan, tetapi sekarang tibalah saatnya kita benar-benar mengambil nasib bangsa dan tanah air kita di tangan kita sendiri. Hanya bangsa yang berani mengambil nasib dalam tangan sendiri akan dapat berdiri dengan kuatnya. Marlapata mai penjajahan sudah berakhir, kita sudah berdiri di atas kaki kita sendiri, kita sudah berdiri di atas inisiatif kita sendiri. Lasoni do nang padohan ni sahalak pejuang kemerdekaan di Amerika, sahalak padita namargoar Martin Luther King Jr. di do ibana, I have a dream. Saya punya impian. Adong sada ni pikku marnida sudi bangso di tonga-tonga di Portibion. Dang adong parasingan, dang adong diskriminasi, dang adong perbedaan, dang adong penjajahan, dang adong perbudakan. Manang bangso dia pe, sia suku dia pe, songo dia pe warna ni kulitna, na birong, na sato ngabirong, na botar dohot akka na asik, na pugus na mora, na berpuasa dohot akka na somar puasa. Allah memang macari kodo kemerdekaan, ya. Macari kodo kemerdekaan ini, laos diokuhod day marhite-hite hatan itu hatta di bagasan tiki sadario. Hama kadongan na hinaholongan itu hatta molo tajaha di ayat 12 nah kaning didoktung surah mangadop diho. Dongammu sahalak hibir bahwa manang perempuan ikon onom taul leleng na ibana mangula diho dohot udutna manaringoti taringot tu pembebasan taringot tu kemerdekaan ni sahalak hatoban seorang hamba seorang budak. Hama kadongan na hinaholongan ni Tuhan ta'ala niya dong manang napiga nabui si paihuti hutotta laus gabe jamita diturpukta sadarion hobbar tuhatan di debata na parjulu dipaingot do bangso Israel asa takas makanguluhon patik ni debata makanguluhon hatan ni debata songon identitas nasida sebagaimana jati diri mereka di tonga-tonga ni Portibion songon bangso na pinilit ni debata sebagai identitas mereka, sebagai ciri khas bangsa itu
yang membuat mereka berbeda daripada bangsa yang lain. Mangulu di bagasan padan nang niwarihon ni jahobatu nasida. Dengan satu ya doh sada baga-baga siat debata. Molo diulahon nasida, dihanguluhon nasida patik ni debata. Taruli pasu-pasu nasida. Odo hamuak kadungan na hinaholongan ni Tuhatta na hinanguluhon ni nang huriatta HKBP. Sipata di sada sisi RPP konvensi manang aturan peraturan ni huriatta buido di piga-piga dongan rupani manang diaka nasoruas ni HKBP mandok HKBP ini terlalu ribet minta. Semua harus diatur. Para dato pediatur. Ya, songo dia do sol manamuding. Muluna julu rupani budui bae sira tu bakeni namate. Dungi Roma paditai ditik kinaneng menutup batangi. Los baik kamu inang sabi doho akka bumbuna nama rupani. Alai anggo dihita di RPB dang bui noni. Alai au sura diorai rupani di mata ni pestayolo do tubuh persoalan. Don akka aturan na asing. Taringot tu parsaripeon, taringot tu parsorang nidak danak pe. Diatur hodoi. Ya. Bagi beberapa orang barangkali ini menjadi sebuah keterpenjaraan. Alai naneng dohonon na marhiti aturan ima identitas ta. Jala alani aturan itu bana adong para singata sehingga kita berbeda dengan yang lain. Kalau tanpa aturan itu maka kita sama dengan orang lain. Losongan itu na pinatuduhon na marhiti patik ni debata tutonga-tonga di bangsoi. Kenapa harus ada hukum? Kenapa harus ada Taurat yang harus ditaati oleh bangsa itu? Ima identitas nasida, jati diri nasida, nama ban nasida tadi berbeda. Ya. Marasing istimewa sian akka bangso na asing nahi. Hama kadungan na hinaholongan ni Tuhatta laos ido nang identitas tanuaeng. Songon halak Kristek kita di tonga-tonga di Portibion ikon adong doha tadianna. Orang Kristen adalah orang yang taat aturan. Dan songo kiaru pani cerita sahalak padita neng manguluhom parmingguom masongonon ala memang humarujur ibana siat tongan di bagasna laho marjamitai ujungna kira-kira di injury time may ibana rupani borha. Nyaris-nyaris terlambat. Dungi adong malampu merah. Itu robos ibana mah lampu merahon. Adong do polisi hati hai aledang ditakku ibana. Ujungna duksaha di perminggu ni bersaksi may ibana di do ibana. Saya tadi melihat mujizat Tuhan yang luar biasa yang besar. Membutakan mata-mata polisi sehingga dia tidak melihat saya melintas melewati lampu merah. Itu adalah mujizat yang sangat besar ini, Bang. Mujizat dari mana? Tahu. Karena orang Kristen apapun alasannya adalah orang Kristen yang tak ada aturan. Taat pada hukum. Ainung ngamar siajar hita siap patik dohot hatan di debata. Itakuk mah nomor sepeda motoron. Pak mana helmmu? Ina. Ada Pak 3 di rumah ini. Dang lau dijauhi helmi kira-kira begitu. Ima hatadian dohot hataridaan ni kita akka nauduk tu aturan dohot patik ni debata implikasina ikut tarida doi tunguluta siganupa. Napa dua hon nanaing jamita si putih hatta si hanguluhonot tamarhite turpukta sadarion naing dipaingot bangsoi iya nani ay nasida iya nang ni hilalahon nasida ima ulaun ni debata nasokal na belga halongangan dipatupa debata di bagasan ngulu nasida asa molo malua pe nasida sian bangso parhatobanan di Misiri dada kuaso nasida dada hagogoon nasida parhitian do si Musa doho si Harun parhitian do si Josuai alai anggona mangula di bagasan partikian haluauni debata sendiri do.
Inuban na sa totong di hati dako bangsoy malua do bangso nami sian bangso nabulon bangso Misir. Ay di padiri di batado di hami tiang api uju borngin doh tiang obun jupa masa arian. Jala di lehot do hami mangan manna ninna. Mangan siap si panganon na siap banua gijangi. Makan makanan roti sorgawi nin. Mereka makan dan hidup tanpa mereka bekerja. Karena Allah bekerja untuk mereka. Allah ni dangadong hagogoon ni bangsoy, dangadong huaso ni bangsoy, ubahin na malua nasida. Jala dangadong hagogoon ni bangsoy, dangadong partisipasi ni bangsoy, dangadong huaso ni bangsoy, molo gabe marsaulihon pasu-pasu nasida. Di tano na pinarbaga-baga ni debata imatano kanaan, songon habauran ni susu, doho situa ni luba. Negeri yang kaya, yang subur, na nilehon di debata. Alani nang ingoton nasidei ganup halak nang majalo asiniroha siad debata ikon gabe para siniroha. Halak nang pinaluan di debata ikon paluahon dongan. Orang yang sudah dimerdekakan harus memerdekakan orang lain. Hamo kadongan na hinaholongan ni hatta di jolo ni terpukon di taringoti do taringot tu akapatik taringot tu akahatuban. Ya, bahasa masa parhatubanon memang dangadong jolma nama kalomohon gabi hatuban. Andai bisa memilih, saya pikir tidak ada orang yang mau terlahir dari keluarga yang miskin, dari keluarga budak, dari keluarga hatuban. Andai bisa memilih, Buidora Sudijol Mamangido lahir dari keluarga yang kaya, pejabat, penguasa. Alai dang bui memilih. Alai fakta do, adong na fokus, adong na mora. Adong tuan, adong hatuban. Adong bos, adong karyawan. Fakta itu. Alani dua do boy sikap taringot tu fakta. Na parjolo nrimo. Menerima apa adanya. Nang songoni sian na jolo songoni masatu sonari nin darwan. Alayang godi ha Kristeno dang tarjalohita. Om mana ginwaran na takdir kadar kadla. Manang sibaran di hata bata. Hidup na dong ide hayad do day nang hangalaki uju di bortia nauninna. Mananga hape hula dangadong nama jadi. Jadi dia salahkan rupane ibunya yang melahirkan, rahim ibunya yang melahirkan. Anggo di hak Kristeno dang masai. Bagi orang percaya, bagi orang Kristen struggling for life. Hidup untuk diperjuangkan. Ya. Hidup untuk diperjuangkan. Bukan rimo. Dang majalo si baran, tetapi nguluon iko si perjuang konod do. Hidup bana mat saya girgir do akan tua-tua dihitam madok mangarato marsikolah ho. Alani do dang malo halak batak mar kalkulator anggota ringo tu parsikolan ya kaya nakonna. 2 juta pe pasarianna, 5 juta wang sikolana, bagi dia itu tidak persoalan. Pokoknya sikolah wamang. Molo di dia anno sukot ba lasmaroham. Ido amanginangkan? Sadok mar sikolah. Unang tinggal di hutan, ikom mangarato honin. Alani molo torop, molo godang ianakon ni halak kita siak kuta mangarato naik level do natorasi. Mangarato du sudi anak nih, adong di Tangerang. Mulai siap kepala bagian di perusahaan, kepala bagian pemasaran, satu kepala bagian lapung. Dia dua anak siap kangen nih. Di Jakarta do ini. Kepala bagian ini. Bagian nah urusan namanya. Alai kepala bagian. Adong di Surabaya. Adong di Bali. Adong di Singapura. Luar biasa doh inatai. Tidak ditanya bagaimana kehidupannya daun. Alai na penting mangarato. Lapatan na molodung malo yanakon ni halak batak.
berjuang di pangaratoan, naik level dong keluarga. Karena memang sesungguhnya demikian, bahwa hidup harus diperjuangkan. Alai si adong do nama bae jolma ikon gabe hatuban. Sian najulu siapa dan narubi sahatu nama sanuaing. Napar julu alani parporangan. Orang yang kalah bertempur menjadi budak. Napa dua hon ala di gadis. Songo si Joseph. Tu bagas ni si Potifar. Na dijual doi, na di gadis. Dungi ala na tubu di jabun itu anak. Molo sahalak hatuban tubi anakon nagabi hatuban doi. Ala ni ganti rugi. Molo dong panakko terdapat manakko. Ikut digarar. Marlipat-lipat. Molo bui tajahai di 2 Musa bidu 22. Dungi molo dipinjam barang di donganna. Sega ikon silopit gararon na barang na sigai. Molo dang bui digarar gabi hatuban ibadah. Dungi alani utang. Dakta sadari sasitong na HKBP, buni ni HKBP ima akahalak hatuban. Ima natinuhor ni sinomensen na julug. Ala molo di halak batak. Molo masa onan say marjuji doaka ama. Molo talu marjuji budi di gadis hatuban na. Bodoh di gadis ripena, ya istri bisa dijual. Bodoh di gadis yanakonna, sumalna olaku, akayanakon ala posobui mulai-ulau. Jadi omma di palua sinomencen hati hai, dungi di papungu-pungu mau, di sadahuta imana margoar huta dame, di saini hutan wain di silidung. Jadi ido boni ni HKBP dan raja ni halak batak. Molo ditanda HKBP raja potas lu batubing parpudi pe ya asaolu gabe Kristen. Alai akahalak na pogos na kaning, akahalak na tarhurung na kaning, akahalak na tarhat na dipinar hatoban na kaning, nasida. Na gabe boni ni huria lumubi HKBP gabe songonon mangerbang rupani sahatu tiki nuaing. Alani hamuak kadungan na hinaholongan ni Tuhata naing hati dakonota do. Iya molo malua pehita, molo taruli pasu-pasu pehita HP. Ala na pinalua ni debata, jala ala na pinasu-pasu ni debata. Alani didok diayak saplo pak nakaning. Ikon buas pangalehom mutu ibana sian biru-birum. Doho siap pardegiamu, doho siap pangilangamu anggur. Sian luhut nang pinasupasuhon di Jahoba de Batam tuho lehonomu tu ibahan. Jadi seorang budak molodung gabe hatoban ibana onom taul lelengna dibagas ni sasahalak papi tu tauton ikut di palua ibana jala manang ise na paluahon hatobani ikon gabe merdeka hatobani. Dang boy rumah boti hatoban tidak boleh dilepaskan dengan tangan kosong. Alai ikol lehonon na nasida suk-suk marhite akana niulana, marhite aka biru-biru, marhite aka anggur, songo parbueni nang niulana, saliling ibana gabi hatuban. Didok di ayat 10 unang dok roham ninna. Jangan engkau bersedih hati. Sekalipun engkau memberikan banyak kepada hambamu yang kau merdekakan itu, kepada budakmu, ya. Ala nang niulana diho ngagodang pasu-pasu di jaloho siat debata marhite ulonna jala silopi mak molo dipatupahoi molo marasini roha ho tuhatuban silopi mak pasu-pasuon ni jahoba debatam diho di saluhud na niulang. Ini adalah janji Tuhan yang ya dan amin. Jadi molo mangulahon asini roha hita tu jolma dan sia jolma jalo otta tapuotta perbena tung siad debata. Alani neng dohonon na hatubad dohamuna juno. Na mangulu di bagasan hautoon. Na mangulu di bagasan hasi pelebeguon. Alini na pinaluan ni debatado hamu ubahen na malua jala na pinasupasu ni debatado hamu ubahen na tarpasu-pasu. Alani hamu kadungan na hinaholongan di Tuhata las omma songon hataridaan manang makna ni kemerdekaan di hita lumubi marsukut
di tonga-tonga ni bangsot ta peringati ma 75 tahun bangsot ta nang merdeka. Ahado sasitong na makna ni kemerdekaan hobartu na tatiup di huriatta. Tarsurat do di konfesi ni HKBP ditopa do jolmai di bagasan kebebasan na bertanggung jawab. Asa markubas di debata sadiri nasida. Tahaporsiai holan asinirohan di debatado marhite panobusion ni Yesus Kristus tubuh dalan haluau. Jadi ini jelas tahanguluhot jala tahaporsiai do. Ya. Mangulu jolmai di topa debata di bagasan kebebasan na bertanggung jawab. Ya. Kebebasan na bertanggung jawab. Jalahola siat tuhataido boy taruli hita di haluau ni. Alani sadar manang susadar hita dia kapartikian waeng adong do sipata tahanguluhon jala taulahon kemerdekaan na paradoks. Songo dia mai kemerdekaan na paradoks. Kita menggunakan kemerdekaan kita itu pada saat yang sama kita menjajah orang lain. Omana ginoaranna kebebasan yang kebablasan. Taigok ma hamu akadongan na hinaholongan itu hatta gudang nai akadongata na marsitaunon alani akahata natahatahon lumobi dia katikki parpudion marhiti akan medsos. Tohodo bebas jala merdeka hita jala dijamin undang-undang doi. Hak berpendapat, hak berbicara. Alai ikut jamot do hita asa unang kebebasan tai gabe memenjarakan orang lain. Gabe patubu si taonot doh buban ni halak. Marhiti akahata natadok, marhiti akahata natasuraton. Karena kita tidak tahu siapa yang membaca dan mereka bebas menafsirkan apa yang dia baca itu. Odo sahih noeng nang ditikki na parpudion. Taida nang ditonga-tonga ni bangsor rupani. Buidu gaur sada huta kinorhon ni hata naso jelas. Ditikki minggu-minggu parpudion adong dosa halak marga X. Na disinyalir, na dituduh menghina marga X. Ujungna marga Y. Ujungna sudi marga Y membenci marga X. Padahal mungkin persoalan hanya persoalan pribadi. Alai budu tertai sudi marga sinaga maka soguhun sada halak. Luar biasa. Inilah kebebasan yang menjajah orang lain. Alania hahmu akadongan nahina holongan itu hatta kebebasan orang Kristen adalah kebebasan yang terikat. Kebebasan yang bertanggung jawab. Molotajaha nasinurat ni Apostel Paulus di Roma di do ibana ganup halak na pinalua ni debatasi dosa doho sibulis gabe tuduk dohamu mangului hati goran gabe ula-ula ni hasitongan ula-ula ni Kristus. Jadi orang Kristen itu dibebaskan dari perhambaan, dari perbudakan dosa untuk menjadi hamba bagi kebenaran dan hamba bagi Kristus. Lausadong muse akka penjajahan na ditikki na parpudion na ginwaran na penjajahan modern. Dakuboto manang adong hita piga-piga halak na majaha berita masalah alani logo ni HUT RI. Ujung na adong manademo gudang madohot akka ahli-ahli dohot akka pemuka agama berkomentar. Didok adong silang di simbol manang logo ni HUT RI pa 75 tahun. Ini bentuk-bentuk penjajahan atas nama apapun itu. Sesungguhnya penjajahan itu ikon magos ya tonga-tonga ni Portigion. Nang di tonga-tonga ni bangsot tapi budu masa persoalan ni
dang bebas beribadah, ya. Dang bebas pajongjong bagas coro, dang bebas pajongjong bagas, ya. Jala di tahun 2010 sia nasalpu adong do nasubui ditanam di hutai ala dang sarupa pilihanna presiden tu na pinilih ni mayoritas diusir nasida siak hutai. Oma bentuk-bentuk penjajahan modern dia kepartikian nuaing. Alani halak Kristen tertugu jala terjudo marhiti hatan di debata menyadari bahwa kita telah dimerdekakan oleh Allah. Bahkan dari perbudakan yang sangat luar biasa, yaitu dosa itu sendiri yang membawa kita kepada kematian. Alani naik tahanguluhoni halak nang merdeka dohita, merdeka dalam cara berpikir, merdeka dalam cara hidup kita, merdeka dalam cara beribadah kita. Ya, alani do banna maragam noeng tabaik tapaki ibadah. Nang petaboto noeng hirana di bagasan penjajahan hita hinorhon ni corona noeng. Ala taingot mak bahwa roh Allah yang bekerja di dalam diri setiap orang percaya tidak bisa terpenjara, tidak bisa dikekang dan tidak bisa dijajah oleh apapun. Alani halak nang merdeka naeng memerdekakan orang lain. Halak nang taruli asiniroha ni debata ikon gawe para siniroha. Halak nang taruli di pasu-pasu ni debata ikon gawe pasu-pasu tu na humaliangna. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat Tuhan di hatam nang tohas di tonga-tonga nami. Marhiti terupuk camita di minggu sadarion. Laos di tonga-tonga ni partikian nami. Maka lason dohot maka mulatehon pasu-pasum di tonga-tonga ni bangso nami nang marsaulihon kemerdekaan mamuka 75 tahun nasalpo. Ali jahu bajala Tuhan nami halak natinopam hami tumiru rupam tudus tu pangalahom alani nang songoni mahami mangadop diho marhubas diho gabe ula-ulam menjadi hambamu, hamba kebenaran, hamba dalam hal kebaikan. Asa huleho kami diri nami laho mangulahon hasitongan hati goran mangulahon nadenggan di tonga-tonga ni portibion songon hataridaan ni nang malua hami hinorhon ni asiniroham hinorhon ni mudarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami atau songoni mahami akan ang pinaluami dohot akan ang niasiamu dohot akan ang pinasupasum songoni mahami patuduhon dohot pataridahon mulun hami tunahu maliak kami asa taruli asiniroha taruli pasu-pasu manang isepe narap dohot tami dohot diakan nahu maliak kami ali jahu bajala Tuhan nami huparukil hok kami do nang ditikki na parpudion adong may naginwaran kebebasan na kebablasan nama bahit tubuh hagaoron tubuh hamaolon di tonga-tonga ni bangso di tonga-tonga ni portibion lasongonido nang di tonga-tonga ni huriang asiroham paingot mahami pabua molo di paluaho pehami naing gabe ulam dohani menjadi hambamu laos di parukil hok kami don waing ditikina parpudion penjajahan dalam bentuk modern dia kapartikian na parpudi ketidakbebasan beribadah songon aka halak siu toko losongoni penjajahan atas nama ugamo di tonga-tonga ni bangso nami nang di tonga-tonga ni portibion menjajah aka minoritas akan nau mekmet gabidang boy las rohani kanup halak di tonga-tonga ni bangso nami mangihuton ugamo na hinaporsyaanna asiroham pajongjong mapartugi nabisuk namar roha dohot namar habisuhon na siakko
Di tengah-tengah ni bangso nami di pusat nang di daerah pe. Kebijupang hadameon doho hade makon. Di manang isepe laho mangulahon ugamona dohot mangula ulauna siganupari. Asiroham sarihom ma nang bangso nami ruas ni huriam salhutna di masa ni si taonon sorimago hinorhon ni COVID-10 sian waing na menjajah kebebasan nami, na menjajah dohok las niroha nami. Homa na patuduhon jalan keluar, mangalehon di hami las niroha ditikki na mangihut, hobartu asidok holong niroham. Asalas roha nami, marsada ditongan ni huriam, marsobatuho mamujiho dohot marsaur. Asiroham pasu-pasu maruas ni huriam, nataruli pasu-pasu asa gabi pasu-pasu nasida diak kena hurangan di tongan ni huriam nang di nahuwaliak kami pe. Tangihom mahami Tuhan jala asiroham pasu-pasu ganup puas ni huriam danak nama gurang rori nama tua namar sikola lehon bisuk akan atoras nama dongani akayanakon na marsiajar jarak jauh ditikki na parpudion jalahon nama masu-masu ganup ulaun yakkan nama rulaun parguguyak kanagale jalan lehon hahi pasuk tu akan marsah asa marsangak moho Tuhan marhiti sadok ngulu nami alaniasi dok holong ni roham amin. Taparadi hamulation ni rohat tamarhiti piliata kuhut mahita marindi. Sama
tatangyaku ma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banuagi jang sai pinorbadia magoarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomo niroham di banua tongau songon nadi banuagi jang lehon matuhami sadarion hangulua siapari si sama dusa nami songon panesa nami di dusan di dongan namar dusa tuhami unang hami togiho tu panguncunan palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sia debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tu todim. Horas madihita, selamat hari Minggu. Hamu amanami ruas ni huria. Namar Minggu di tongan ni garijaon. Suang-songani namar Minggu di tongan ni bagas tabi. Hami parkubas ni huriata. Nama kubasi Minggu jam 8 di HKBP Tangerang Kotaon. Pasahat tabi dohot hata parhorasan sahalinai. Selamat hari Minggu madihita salutna.